maysa ka dagiti dapat nga paglaingan ti maysa a Kristiyano. Kuna nga ti kano paglaingan ti baptis ka kabsat ket pangpangan. Fight a good fight of food, basta baptis kain. Sa apay kumata saan nga pangan ti paglaingan ti baptis. Ti kano paglaingan ti baptis ka kabsat ket soul winning. Nagaget na anet nga mapan agiburay iti sao ken ebanghelyo ti Apo. May sa kanupay nga paglaingan dagiti baptis ket nalaing da nga makidebate. Ammuda nga kabsat iti takderda. Ngem no basahan tayo din na santuan nga surat, nang runa kadagiti una nga churches, idi panawon ti libro ti Acts, kadagiti daduma pa nga epistles, makita tayo nga ti maysa kadagiti paglaingan dagiti Kristiyano ket panagkararan. Isu nga no da maysa nga dapat paglaingan tayo kakabsat ti HBBC, malaksid nga excellent ti gimong tayo, excellent dagiti organizational tayo, mas excellent tayo kumapay numay panggap iti panagkararan. Now, anya ka di ti mangiduron ti may sa Kristiyano, tapno agbalin nga napasnek iti panagkararan. Mabalin nga karkararag ka, ngam kurang ti pasnek. Anat mangiduron ti Kristiyano, tapno agbalin nga napasnek. Detehan na kasapulan nga pagbalinan na nga routine ti prayer na, no di ket pagbalinan na nga pray without ceasing. Deta ti naksumbatan ita nga malen. I-present ko kada kayo dagiti 5 nga mangted iti pasnek ken nasged a panagkararag iti maysa a Kristiyano. Now actually, kunana din ang sanduan nga surat, di 1 Thessalonians 5:17, kunana, pray without ceasing. Ikayat na kasawon di jay, it could mean in 2 ways. Ikayat na kasawen, no adamay sa nga dapat hana isardeng di Kristiyano kat itultuloy ng aramiden, iso daytoy panagkarkararag. Hala nga di jay, kung tikayat na kasawen, anytime, any place, any situation, dapat datayo nga Kristiyano kat agkarkararag. Babalik ako na midata, Pastor, kasano nga anytime, any place, any situation, kada karkararag aklata. May isabay ko kadi ti panagkararag, may igiddan ko kadi kadagiti aramid ko iti panagkararag. So dito ti saludsod mo itang kabalem, ti sungbat na ket naalang. Dati panagkararag, at the closet prayer, ket kayat ko nga makita ta itata, noan niya ti power iti closet prayer. Actually, before ngayon nakadijay sumardo nga ibaga kakabsat, that to pray without ceasing, kinaman din yan, no? Bali mo i-upload the picture nga inaramid ko. Closet prayer. Ngayon, malaksit ka dito closet prayer, at dapat dito ceaseless prayer. The closet prayer is scheduled. The ceaseless prayer kakabsat, kat tuloy-tuloy a panagkararan. For example, no gwalwalis ka, mabali mo ako na ti Apo, kas panangiwalis ko kadagiti nga ruot, tapnon maibunleng. Dalusam ka di mo ti biyag ko, ti anyaman nga ruot, kat Apo ikatem iti biyag ko. Naglutluto ka, regadwamon deto'y magic. Amoy ni magic? Magic sarap. Gandeto'y bitsin. Kunam Apo, kas inak panang flavor deto'y nga lutuek, kas takadimet Apo, nga i-flavor mo ti biyag ko iti parabor. Saan nga naalsem unay, saan nga naapgad unay, hammet nga nasamit unay. Pagbalinam ti biyag ko Apo, nga flavor by your grace. Nagdi-drive ka, Apo, kas agturongag iti direksyon, ken destinasyon nga papana. Dawatek Apo nga ti biyag ko ken ti pamilya, iturong na kami met iti dalan mi. So awan, bakita yung kakabsat, nga anyaman iti sitwasyon mo iti panagbiag, ket mabalin mo lang ta iso na nga i-relate iti panagkararan. Iso nga mabalin mo iti pray without ceasing. Amen kakabsat? So agin inlaw ka,
Daldalo sa apo ikatamot nga guguran ti biyag ko kadagiti basbasol. Dalusan nag-apo. Tano kasano nga deti nga pinggan, kutsara ken baso, mausar no kasta nga nadalusan, kastamot nga ti biyag ko dalusan tapno maaramat na nga para ken ka. So you can turn every activity of life into a time of prayer. But what I'm going to teach you today is that only the ceaseless prayer, awan sardin na, today kat di closet prayer. Ket, di balay kakabsat, pagbalin ng may ita, di may isang kwarto, nga iso ti closet prayer room me. So, nagpaarami da kakabsat, iti may isang paskil, ikabi naman Daniel. Ayan, prayer closet, di kadelinyas. May ikabil deta kakabsat iji kwarto, kat mangikabil kam ti 5 nga table, tano devotion kami, kan digiti ubing ti bigat, kanya-kanyang table ti pagdebosyonan, tapos ada DJ prayer diary, ket ag prayer digiti ubing, karamang kada kami, noanyat naka-schedule nga ikararag. Tapos mangikabil kami ijay digiti prayer verses, Bible verses, about prayer. Ada ngamin tinailaan idi nga office DJ Balay. Kakabsat, ngam itatan inyakar ko dagiti books ket ingkabil ko diti office dito likod ti kapilya. Iso nga dijayen nagbali na bakante a kwarto. Ket siguro palubos ti Apo akas jay tapno agbalinan iso na nga prayer closet mi nga pamilya. You know, deto'y kakabsat ti sekreto ikinabilag ti Kristiyano. So ako na, dahito ko matimay sa nga paglaingan tayo a Kristiyano. Managkarkararag tayo. So agsubliak ka deti sa lunsod ko itay nga kinunak, anya ka diti mamagbalin nga napasnek, ken nasged ti panagkararag iti maysa a Kristiyano. Ikan kayo ti 5 kakabsat, nga dadakkel a rason, nga mamagbalin ka na tayo, nga napasnet nga managkarkararan. Yung muna kakabsat, kat iso da ito'y communion. Ti kayat na nga sawon ti communion, kat no apay agkararag tayo, takayat tayo kakabsat, nga umasideg, itilangan-langan tayo kiniapo Diyos. Amuyo kakabsat, adu dagiti relasyon itinaindagaan. Ngam no adamay sa nga dapat kang runaan nga relasyon nga iso iti pakayasitgan tayo kakabsat, iso da iti relasyon tayo iti Apo. Hambo ipalubos nga daytoy iti bumaaw, wenno mapukaw, wenno lumamiis nga relasyon iti biyag mo. Daytoy ti dapat apabaraem, iso ti dapat nga paundem nga relasyon. Iso da iti relasyon tayo iti Apo. Ket anak ka di ti mamagbalin, anak ti mamag-close deti nga relasyon tayo kini Apo Diyos. Awan sa bali, no di iti panakisarsarita ken kuana. Ayat na nga sawen, nga no apay nga kararag ka, saan laing nga gaputa da kayat mo nga dawaten. Saan laing nga gaputa da problema nga kayat mo nga ibaga. Numan pay, dagitoy kakabsat, no inasitgam ti Apo gapo ka dagitoy, kat paasitgan naman tirik nam ti Apo. But the reason why we should be praying is because we want to establish our communion with God. Wala na di John 15 verses 4 and 5, abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can ye except ye abide in me. The key word dita kakabsat, kat deta word nga abide. Ilocano, panagtalinaed. Api nga imbaga ni Apo Jesus, nga agtalinaed kayo kanya. Ngamin kakabsat, aware ti Apo, nga adu dagiti banag iti biyag tayo, nga isudat mangyadayo kada tayo iti Apo. Hamo kailangan ti rumuarta balayo tapno mayadayo ka ti Apo. Deta mismo nga tingtinglem nga cellphone, napigsa nga mangyadayo ken ka iti Apo.
Ti trabaho, nakabisbisi ka, napigsa nga mangyadayukan ka, ti Apo. Ti kwarta, hamo ko naan nga panggastos lang. Ngam napigsa nga mangyadayukan ka, iti Apo. Nagiti gagayem ken barkada, napigsada nga mangyadayukan ka, iti Apo. Isu nga ti Apo, ammo nakakabsat, nga do dagiti factors nga napigsa nga mangyadayo ka datay ti Apo. Isu nga kunana, agtalinaed kayo kanya. Kayat nang asawen, adda sistema nga aramidem, tapnon uray ado dagiti mangyadayukan ka, da asidig kalatagan kuana. Dayta ket isu ti panagkarkararan. So nga kakabsat, no ang ka man nagkarkararan, uray man nakigimong ka, man nakikapilya ka, dakil di posibilidad nga nabaaw ti langan-langan mo iti Apo. Let me read to you another verse in Psalm 63 verse 1. O God, Thou art my God. Early will I seek Thee. Ti bigat sa pulen ka. My soul thirsteth for Thee. My flesh longeth for Thee in a dry and thirsty land where no water is. Kaya ko nga makita yung kakabsat, nga dito lubong nga ayan tayo, saan nga makapnet, no di ket adadda nga pagwawan na tayo. Amuyot mawaw, te makainom. Kunada nga kasta, kasano kano nga painuman, ti may sa akabalyo. Ikabil mo di karayan, hana basta uminom ta kabalyo. Pasangwam isuna iti sa nga bandehado nga danom, may isa nga timba nga danom, hanga basta uminom ta kabalyo. Tapno ka mapainom mo ta kabalyo kakabsat, pakanag di asin. Ano na nga di asin ta kabalyo, sigurado mawaw kat uminom. Amuyo dagiti banag kasagsagrapon ta iti dayto nga nailubungan, handa makapnet. Kaslada na asin, kakabsat, nga mangted king ka, iti dakdakkel nga panakawaw. It only brings emptiness. Isu nga kakabsat, kung na ni Salmista David, kat nubasaan tayo ulit di Psalm 63 verse 1, O God, Thou art my God, sa pulen ka ti bigat. Bigat pa ilang Apo sa pulen ka. Kati kararwak Apo, mawaw ken ka. Ilasag ko, mawaw ken ka in a dry and thirsty land where no water is. Jesus is the living water. Isu nga kakabsat, I know, again, adu dagiti banag nga mangyadayo kada tayo, kat dagiti nga banag, isudat mangted di panakawaw, may isang rason nga managkarkararag ka dapat is because of communion. I hope nga nariknayo ti patid day ti kararan. May kadwa nga rason, no apay nga di Kristiyano kadagbalin nga napasnek ti panagkararag, kat iso daytoy intercession. Ti umuna, communion. Ti may kadwa, intercession. Dito intercession kakabsat, kat panangibabaet iti sabali. Ang muyo kading katibiyag tayo kakabsat, kat saan nga dinisign iti Apo nga para lang ti sarili tayo. Kas dinisign ti Apo ti init, tapno agbalin na blessing kadagiti mula, dinisign ti Apo ti baybay nga pagnaedan dagiti ikan, dinisign ti Apo dagiti kayo, tapno mangted taraon ti tao, dinisign ti Apo ti biag tayo, ngagbalin na blessing iti sabali. Kat mabalin ako na ita, sa anak mo na baknan. No siguro kaslak ti kabaknan ni Elon Musk, I will definitely donate my wealth to the poor, to the churches, and to charity. Kaya mamuyo kakabsat, insuro ti Apo kadatay ti Biblia, ti maysa nga nabilbilid na wagas, tapno makatulong tayo ti padatay a Kristiyano, kadagiti papastor, kadagiti tattao. Dayta kat iso ti panagkararag. Ti term ti Bible kadayta nga banan kat iso daytoy intercession. Kaya ko man lang gagabsat nga i-point out nga hantay ko magbalin nga selfish. Nga tay labagi tayo, tay asawa tayo, tay pamilya tayo, ti kayat tayo nga ikararag. Kakabsat, uray man nagkararag ka, no kasjay ti panunot mo, ti Apo na maragsakan kan ka.
Kayat ti Apo kakabsat, nga ti panagkararag mo, saan lang at ibagim ti itag-ay mo kingkuana, tulungam dagiti daduma nga ma-lift up iti Apo. Amo lang ammo nga deta panagkararag mo, kat isu ti wagas wano rason ti Apo, nga agtrabaho ka nagtignay ti biyag dagiti hanpay na isalakan a kabagyang. Babaling mo pela kayang asitgan ida. Gamabalin mong asitgan iti Apo para kadakwada. Kastamot kakabsat kati kararag, isu ti wagas nga matulungam iti padam a Kristiyano. Babalingahan ka nga dete outward a tao, kas kanyak kumano kas pagarigan, nga babaan ti kararag, matulungam iti pastor. Matulungam ti church, dagiti kakabsat. May kararag mo, dagiti masaksakit. Dagiti agis struggle iti panagbiag. Dagiti aglamlamiis. O kakabsat. Awan ti may sa iti Apo kabilgano di deti kararag. The Romans chapter 10 verse 1, kuna ni Apostol Pablo, Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Nagpintas dayta nga kararag kakabsat. A prayer of concern, a prayer of compassion. When amo ni Pablo nga nakaya kakabsat nga iwin ti si bubukil a nation of Israel nga babaan ti kararag ket mapasamag. And indeed, the nation of Israel during his time was won to Christ. Ni Moses in Psalms 106 verse number 23. Idi nga dadaulan ti Apo ti Israel. Therefore he said that he would destroy them. Had not Moses is chosen, stood before him in the breach to turn away his wrath, lest he should destroy them. Paunay ka, ti Diyos dadaulan na ti Israel, nagtakder ni Moses ti katingaan, kat nagkararag kat inatipa na ti pungtot ti Diyos, tapnohaanan ngagdiso iti nasyon iti Israel. You never know that the breakthrough of a brother or a sister is dependent on how you stand in the gap between them and God. Ditay lang ammo kakabsat. Iso nga, nagpintas nga ti maysa nga mabaling ka natin nga managkarkararag kat iso ti panangibabaet tayo. Kuna na di 1 Samuel 12:23 nga mangbag-up ti imbagak itaay kat kuna na moreover as for me, God forbid that I should sin against the Lord in ceasing to pray for you. But I will teach you the good and the right way. Kita nga kabsat. Ibilang gayam ti Diyos abasol adakkel. Tuhan mo nga ikarkararag, dagiti kayat ti Apo nga tattao nga ikararag mo. It's a sin. So, let us make our prayer on fire through intercession. So, intod ko, ijay ang chat group tayo kakabsat, kitaan nyo ito after service, kat digijay iti subjects nga ikararag tayo inaldaw-aldaw. May katlo. Ti umuna, nga mamagbaling nga nasgad ti kararag tayo communion. May kadwa, intercession. May katlo kakabsat, no apay nga dapat ti Kristiyano, kat naasideg, nga mapanakanayon iti trono ti parabor ti Apo, kat detoy oppression. Ti kayat na kasawon ti oppression, kat dagiti difficulties, uno problema, pressure, uno affliction, nga isuda kakabsat, iti permi nga mangidown kada tayo. Hantay lang amo nga deta kaabay tayo, at dada problema na. Nga isudat mangidaon king kuana. Isu iti permi nga mangdupdupir king kuana kakabsat. It makes his life heavy. It makes his life difficult. Kat kayat kung ay bagagan ka, nga no da kay ti kasta nga sitwasyon, data iti may sa nga dakil na rason, no apay nga sikagat managkarkararan. Heavy challenges, family burdens, financial problem, health concern, emotional struggle. Dahito DJ ko na ni Apostol Pablo,
The 2 Corinthians chapter 12, 7 to 10. Basaik ko na. And lest I should be exalted above measure, through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh. Daytoy adipon ti Apo kakabsat, ket anadaan isuna ti siit itilasan. Hanga na sa lugsugan isuna. Ngam kunana the messenger of Satan. So ni Satanas, adagayang messenger na nga ibaon na, nga isu ti mang suot ken ka. Isu ti mang parigat dayta biyag mo. Ket ti Apo ang muna dayta, ket impalubos ti Apo, apay tapno agtalinaed kano nga napakumbaba ni Apostol Pablo. So ako na verse number 8. For this thing, I besought the Lord thrice that it might depart from me. Nagkararag kat ko na Apo, ikatem kanya. Ngam anat insumbat ti Apo kaday jay akararag na. Kuna ti Apo han na kinuna, when anak ko, ikatet day nga problema. Saan na kinuna? Han na kinuna, when bayam ta ikatet day nga Satanas ti biyag mo. Saan na kinuna? Tudikat kinuna ti Apo, my grace is sufficient for thee. Kakabsat, kadagiti lasatan tayo nga problema iti biyag, hambok man nga maikararag, babaling at ikararag mo, Apo, ikatem dagiti nga dadagsan ti biyag ko. Ngam di ko na ti Apo, hangko ikatem ta dadagsan. Ngam ikang kati parabor, tapnon kabalinam nga sarangten dagita nga problema ken karit iti panagbiag. Kakabsat, the Lord may not remove your problem, but He will give you grace to endure your problems in life. Iso nga, if you are going through difficulties right now, dahi ti rason na nga dapat agkarkararag ka iti Apo. Amo yung kakabsat, hantayo nga mabalin ti agrelay iti bukod tayla nga bagi. The Christian life cannot be run by your own self. You need the power of God upon your life. Isong if you are being oppressed by the enemy, kas lang kanya kitatagat, alagat numan pa'y napunuan na kunak, gapo ka deti pa nagbiyahe me, kami bilang kunak nga oppression deti pa nagsakit ko ita. Kat kunak ti Apo, Lord, no kaano nga nakapuyat, no kaano nga nakapsutat, dito'y kadi Apo nga ited mo ti parabor mo tapno na pigpig saat. So ako na verse number 10. Verse number 10. Therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecution, in distresses for Christ's sake. For when I am weak, then am I strong. Nagmayatan kakabsat. Datayo kat ti kayat tayo kakabsat, napigsa tayo iti amin na banan. Ngam ti kayat ti Apo, nakapoy ka, tapno papigsaan na ka. Kat iti day ti nga bigat, gapo ka dagiti pasamak ti biyag. Mariknam nga nakapoy ka, ang kadapat, mamudapat ay ayon da bagim. Ang kadapat maupay iti dayta, dayta ti rason mo nga agkararag iti Apo. Kat umadani ka iti trono ti parabor, tapno babaan ti kinakapoy mo, ti Apo kat papigsaan na ka. Amen? Some battles are not won by strength, by strategy, or skill, but on your knees in prayer. May kapat, the fourth reason, no apay nga man nagkarkararag iti Kristiyano, is because of temptations. Ado dagiti solisog, iti panagbiag, nga isudat mangitibkol iti panagbiag tayo. Amo yung nga kaslatay lapusa nga magmagna kakabsat, iti pader, nga namulaan ti ado nga nabuong nga netay botelya. Nakakita kayo diyon unana, dagiti pader, iti nga to, ada nakaipan nga dagiti buong-buong. Kat numagna di pusa kakabsat, nakaanan. Kat no bogaw mo no kamatem, tumaray jay pusa, kat ti pakas daawang, haan nga masugat. Kakabsat ti panagbiag tayo, ado dagiti sulisog, nga isuda in mula ni Satanas,
tapno isot pa kaitibkulan itibiyag tayo. Isungahan kay ngagkamkampante kakabsat iti panagbiag. When napintas ti trabaho, napintas ti sweldo, ngam kaya na kanisatanas nga tuliden iti panagbiag. Isunga ko na nakakabsat iti 1 Corinthians 10:12. Kasto iti ko na. 1 Corinthians 10:12. Wherefore, let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. Agan na dayjay nga nakatakder, tabaga iso na ket matwang ko na nakakabsat. The word ditaket, let him thinketh that he standeth, take heed. The keyword dita kakabsat, iso detoy, take heed. Di kaya't nangasawon ti take heed, aganad ka. Amuyo ti may sa kakabsat, nga surusurwon ti panagbiag no Kristiyano ka, dayta panagan-anad. Adu dagiti biag nga madadael because of carelessness. Saan nga naanad? Hanga naanad ti panaggastos. Hanga naanad ti panaghandel na ti kwarta. Isungahan na makapag-tithes nga kakabsat. At hanga naanad. Hanga naanad ti panag-accept na kadagiti opportunities. Isunga di maka-church and piman. At hanga naanad ti panag-accept na kadagiti schedules ti panagbiag. Kung nag-idikal man, tadamay sa nga pamilya nga nagpaikararag kat umay na ditahan na lulo. Di pamilya ni Brother Nico. Nakapasadan dete interview. Kat taluda nga umay. Itatang na, tikabsat na nga lalaki, kat tikabsat na nga ubing. Kung nagkadakwada, brother, may sa nga blessing, ngayon kan nakatiapo ti opportunity nga makapanhaway. Ngam sabalin to nga blessing, no ammom ti aramidem kaday di opportunity, ngayon tad ti apo gan ka. Taado dagiti tao nga naikan ti gundaway, ngam di daamot inararamid da kakabsat. Awan wisdom da, di damot nagananad. De di opportunity nga dapat isot bang bless ti biyag da, isot nakadadailan iti biyag da. Kaputa di daam mo tinagananad. Iso nga kakabsat, hangkag kamkampante. Nga napintas ti trabaho, napintas ti kasasaad mo. Sa totoo lang, mas dapat nga naanad ka, nasipot ka kakabsat. Because the more blessings you have, the more dangerous it is on the other side of life. That is why, kasla ko ba kanyak nga pastor ita, kat parabor ti apo, impan natay ti apo ti dakdakkel, kanangat nga to nga responsibilidad, nga hala nga church, itikit kitaan tayo, no di kat daduma pa yun kakabsat nga papastor kan churches. Kat kunak, mamin anulaeng nga tipuogan na tayo ni Satanas. Isong eksakto ti message ni Brother Erwin. Hang kami mo't nagtulad. I-preach idata. Ngam ti message na, be sober, be vigilant. Talaga nga naglaing ti apo ay kakabsat. Gamo na nga pagtugmugan na giti mensahe tayo. Thank you, Brother Erwin. Di ka mensahe nga imburay mo. Talaga kakabsat. I am very much aware nga dito estado ti ministry tayo ti HBBC, ti kunak nga ruden, no nangato ka, katnatnag ka, nasakit ti panakatinag mo. Han nakasla dito church nga basit, gano nadadail ka kabsat, han naunay mangrit na. Ngam dakil ka nga ministry, kat nangato ti kasasaad mo, no natnag ka, no hanga bullo ka kabsat, baka matay ka pa eh. Kasta deti church tayo ita kakabsat. In-elevate na tayo ti apo by God's grace. Katanyo panunutan kakabsat, DJ pride na in-elevate na tayo ti apo. Panunutan nyo, ti panagan-anad tayo. So nga da kayo nga kakabsat, agan-anad kayo. Kat the only way kakabsat, ngagbalin tayo nga naanad, kan nasipot, iti panagbiag tayo nga Kristiyano, kat babaan ti panagkarkararan. So kakuna ni Apo Jesucristo kadagiti disipulo, iti Matthew 26:41, kunana, watch and pray
that ye enter not into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. When kakabsat, babaling nga ti espiritu bayan. Ay ayatem ti Apo, ngam nakapoy ka akas tao. And the only way nga maannadam day tabiyag mo kakabsat, kat babaan ti panagkarkararag. Ikararag mo dagiti sulisog ti biyag mo. Ikararag mo dagiti weakness mo iti panagbiag. Ikararag mo dagiti kanito nga nakapoy ka. Ikararag mo amin di kita tapno ti Apo salak na iban na ka. Annadan na ka, kat tulungan na ka ngagbalin nga naannad kadagiti desisyon mo, kadagiti addang mo, dagiti panggep ken planong iti panagbiag. When kakabsat, di lamamin nagalisto nga ni Satanas, patuliden na iti maysa a Kristiyano. That is why, biyang tayo, lugar tayo, pasit tayo, iti aganad ken agsipod. Don't just believe, don't just think you are okay. You need to be prayerful. Amen, kakabsat? Maudi number 5. May isang rason no apin anad tayo, communion. May ikadwa, intercession. May ikatlo, oppression. May ikapat, temptation. Ket may ikalima, unction. Amok nga first time yo nga magneg data kakabsat. Terminot katoliko data. Ijay 7 sacraments, holy unction kunada. Ngam ti kayat na nga sa uwan ti unction kakabsat, is God's special touch, anointing, favor, and enablement to a person. Ijay dana tulag, nagiti ari idi kakabsat, tapno nagbalinda nga nabilag amang idaulo iti pagilian. Ti aramidon ti Apo, the Spirit of God is upon them. Iso ka kuna na di Bible, the Spirit of God was upon Gideon. He became a mighty warrior. The Spirit of God was upon David. He became a mighty king. So when the Spirit of God is there, the power and the enablement of God is there, you will be able, kakabsat, to powerfully, effectively carry out your function in life. Kagayt example, ni Jacob, kinusit na ni Esau. Kat dimteng ti time agkita dan kakabsat, mabutingan ni Jacob. Kat ti may isang arabi kadayta nga pa nagdaldalyasat dagat naturog da, ti Diyos nangibaon ti anghel, the angel of the Lord, dahil ti Christophany, an appearance of Jesus in the Old Testament, nakigubal kini Jacob. Naglaban da kakabsat, wrestling, judo. Kat inutan ni Jacob nga inarakop dahil nga angel of the Lord. Kuna na nga kasta, palubusan na kong kat sumingisingan di init. Simong bat ni Jacob nga kuna na ti Genesis 32 verse 26. Kuna na nga kasta. And he said, "Let me go, for the day breaketh." Kuna na. And he said, "I will not let thee go, except thou bless me." Oh, paunayin kakabsat. No kasta tayo. Kanuman pa'y adalaing tayo, ada talento tayo, available, dagiti adu nga tools nga usarin tayo, tapnon mapagbalin tayo, dagiti obraan tayo ti panagbiag. Awan kas ingka ti apugot ko nam Lord, anak nga agsardeng nga agkararag, no hanak nga bendisyonan kadeti aramid ko Apo. You know, ado dagiti aramidan tayo ti panagbiag, gahantay nga kaya ti sarili tayo kakabsat. Isu nga kasapulan tayo nga arakupon ti apod ko na tayo, Lord. Hang kumaaramid detoy no hanak katulungan. Hang kumaidaulwan detoy no hanak katulungan. I need your anointing, your favor, your power upon my life. That personally, padas ko detoy agang kanayon. Nagpritsa ka dagiti papastor ko nag-apo, siya sino ako mga mang-mentor ka dagiti nga papastor. Mas laklakay da nga amang ngam siya.
Agpaiso nga na-experience ko. Agpaiso nga intag-ay mo ti HBBC. Ngamhang ko kabailan, Apo, nga isuro ida. Iso nga tulungan nak blessam ti aramidag, Apo, tapnog balinak nga blessing. Katamuyo kakabsat, iji abra, permit kararag ko ti Apo. Apo, enable me, empower me. Nag-message ni Tita Almay di Kalman. Nagkaroon da kano ti Young People Fellowship iji church da. Kat kung kunakan di iji papastor, aging gana ita, pagsasaritaan da pelang, dedi in-share ko nga message kakabsat. Kat kunak, Apo, thank you. That is the power of God. I will not let thee go unless thou bless me. Kada tayo nga naganak, saan nga nalaka, kapatanuran dagiti anak, nga agbalin, nga kas DJ kayat iti Apo. Nasisita kada tayo nga naganak, nga makita tayo, jay kayat iti Apo. Ang nga jay kayat da, ang nga jay kayat tayo, no di kat jay kayat iti Apo. And to bring them from where they are, kaday jay kayat iti Apo, it takes the power of God to do that. Isong as parents ko ng kumaapo, ang nga nalaka nga balyaran ti panagpampanunot dayti nga ubing. Saan nga nalaka nga iturong ti puso dayti nga ubing. Iso nga dawatek nga bendisyonan ng Apo, tapno mamulik dayti ubing, kaday jay kayat mo nga pagbalinan na Apo. Dakkilabason mo ti Apo, no dayta anak mo, sa balit tinurong na, nga saan nga di pagayatan iti Apo. Itid ko kada kay dayta, tapnon iti kasta, mangrik na kayo nga naganak, nga naasi-asi, ti agbalin nga naganak kadigiti ububing. The purpose ti family is to train and raise children. We can fail in many aspect of life. Saan tayo lang kumang ag-fail, ti panagpadakil kadigiti anak tayo kakabsat. Idi kalman ada imburay ko, kada nabasak nga artikel, ti may sa psychologist, kadi dinabasak ko nagkakasta, anyakit din, tamano nga oras, mano ti ginastos, tapno lang madiscobre na dahito nga realidad. Samantalang adda ti Biblia, iti mano nga ribo at taw-tawanan. Kati ko na nakakabsat, di ka no anak nga babae, no kasta nga dumakil da kakabsat, ti attachment da ni nanang da. Tuno agtawanan ti 8, aging gana ti 14, ti attachment da ni tatang da. At ijay na nga i-explore iti relationship with the opposite sex. At lalaki ni tatang, babae suna. Ngam tuno kalpasan kat madano na ti age of puberty, agsubli di attachment na kannanan. At mabain tumutan, alangan nga, 14 years old tabalasang mong kalkalabayong matatan, di kadmat mabain mo tabalasang nga anak mo. Agsubli kan nanan. Kat kunak, kat isudeta ti kunat ti Biblian. Ijay book of Titus, nga ti kunana kadagiti asawa nga babae, agsubmitar da ti asawa da alalaki, kat isuro da dagiti anak da. Katagpaiso kakabsat, tano adda anak tayo nga babae kas kanya. Ti number 1 nga dapat mangisuro kadakwada ni nanang ti mangisuro. Anak ko kastoy ti agluto, kastoy ti agisalapay, at adot tattao, hanam mo ti usto nga panagisalapay. Kastoy ti aramid ti unag ti pagtaengan. Dagitoy ti kitaeng ti unag ti pagtaengan, nadalus dapat daytoy sian. Napak ni dapat akanayon daytoy panganan, daytoy paginnawan, na automatic iti panunot ti anak ka babae dayjay. No di ket tinanang iti mangisuro. Ket kunanang intuloy jay psychologist, ngano kano di jay anak ket lalaki. Ti attachment dayjay ubing from age 1 to 7 ket ninanang. At siyempre, nourishment. Ket to kano agtawanan ti 8, aging ganan ti 14 kakabsat 1-15, mapanan ti age of puberty, maya dayo jay riknana kininanang, saan namot nga kaguran ni nanang, ngem alanganin ng jay riknana nga asideg ken nanang. Tati pakayatat sanan ni tatang kakabsat.
malagip ko deta tayo di grade 6 ha. Ung tan nakapilitan ni mama, tano graduation, apay kano, nga adayot riknak, nga isot mga habay kanyak di graduation. Kat ita maawata kung kakabsat. Iso nga no, daanak yung nga lalaki, kat imadayo ti riknana, hangkay dapat masaktan. Realidad dayta iti panagbiag ti lalaki. Kat hamupilitan nga dapat mayasedegken ka, nga pagbalineng nga mamas boy, because the moment nga dinisrupt po dayjay nga procedure, i-growth iti maysa nga lalaki nga anak, dakkel ti posibilidad nga dayjay kababalin mo nga babae isunton ti makitam ken kuana. Isu nga adot dumakkel nga ububing nga lalaki nga nalupneng ken nalupoy kakabsat. Bakla ko na tayo. Kasi haan nga na-develop kadedi stage nga dapat ma-develop iti kinalalaki kang kuana. Kasi dayjayan nga stage ni tatangen iti dapat nga pakiassociatan di ubing. Siyempre no si kakatnanan ko na magat arakupem. Ko kayat ko na nagat. Apay anak ko di nagkay-kayatan. Pag-guilty i-guilt trip mo di anak mo. Siyak din nagrigrigat nga nang siksikugken ka, agsangit kan. Ato nga rigrigat ko nga nagtagtagibikin ka. Kat itang taarakupeng ka, di nakmut kay kayaten kung kunang. Haan kakabsat, you need to understand. It is a reality in the growth of a boy. Nga umadayo, they affection. It's the affection. Saan nga dirik na nat imadayo kakabsat? Jay affection. At bumaron. Di kiyon nga rin no arakupan ni nanang nagat, di mami nagat, kunana nga kastagat, Mami, don't do that when there are people looking at me. Kunana. Wow. Ngam no, the jay balay kat arakupan ni mami nagkakabsat. Okay. Ngam no, the jay ruwaran kakabsat. No, mami. Kunana. Please don't do that when there are people looking at me. Kunana nagkakabsat. Kat anak, iso nga makita nga agyaman nag-apuhan na bakla, digiti anak ko kunat. Oo. Kat anak ko na ta Biblia, di Ephesians 6:4. Kunana di Ephesians chapter 6, verse number 4. Fathers, provoke not your children to wrath, but bring them up in the nurture and admonition of the Lord. No tay ubing kakabsat, kat mapanan ti age of puberty, ni tatangan ti dapat nga mangisuro ken kuana, hanggat tihan na mabaling isuro nanan, tahan na dakas nga ni nanang maisuro na di anak, ngam jay tatang, i-provide na di jay nga kasapulan jay anak, nga attachment. Kasi once nga ni tatang, kat han na inaramid day jay, sumapol ti barkada day jay anak. Iso nga kaaduan nga ububing ag 12-13, mapan ti barkada nga kakabsat. Kat ni tatang, anaramidam, bring them up in the nurture. Ti kayat na nga sa uwan, deta admonition, ijay mga sursurwan, nga ti panagpanunot, deta nga ubing, principle-based, haan nga emotion-based. Isu nga no ti anak, uray nga nagbakla, no nanang itinang nang muliken ko na, di age 7 to 14, nakapoy ti emotion deta nga ubing. Tahan nagkurri ti prinsipyo di panunot king kuana kakabsat. Ngumno dayta nga ubing di makel nagunam no. When you make decision, this is right and this is wrong. What will you choose? Right or wrong? Right. This is the right principle. Mamuli di panunot na, iso nga ti panagpanunot na logical, sensible, principle based. Kakabsat, saan nga nalaka deta? Mabaling ako na apo, nakabisbisi ang trabaho, kat ko na, idi kalman, ato dagiti single parent tayo, ang kay mo upay, nunanang ka, kat ko na, kasano nga rod, kat awam mo tatang di balay. Don't be discouraged, kasi di apo na parabor. That's why you need to pray and you need wisdom. Amen, kakabsa? Di ala. Kat itak, kat patinggan, kat sapay kuma, tadete inboray ko kadagay nga mensahe ita, dakkel tinaitulong na, agbalin tayon nga nalaing nga managkarkararan. Amen?
Praise God.